saate Eesti mees, see on samasugune nagu Eesti kapsaske. Üks suur jurakas. No, ülge mulle palun, mis moodi saab niisuguse asja ära kaotada nagu suur narratiiv nii väiksel maal. Kus me panime selle narratiivi siis? Teie olete meie narratiivi ära söönud või? Mis see on siin? Miks on Eesti naine niivõrd hea kõigile välismaa meestele?